Ua hoʻomaka nō ka pilina ma ka ʻōlelo paʻiʻai. ʻAe. ʻAʻole Pelekania. Nani nō. Paʻiʻai. A laila. Mākaukau māua ma ka paʻiʻai. A laila, hoʻopaʻa ana māua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. I ke, no kēia mea a Kaliko i wehewehe ai kēia hui ʻana o ka nā moho male ma lalo o Saint, um, Saint Stephen's Diocesan Center. ʻO ia ka wā i hoʻohiki maoli ai māua i ka hoʻololi ʻana i ke ʻano o ko māua kamaʻilio ʻana kekahi i kekahi. A ua ʻike māua e alu like ana i kēia, e kolo like ana māua a maʻa i ka holo. A manaʻo wau ʻo ia kekahi o nā mea i pili mau ai māua i kēia i kēia manawa. No ka mea, ua komo like i ka hana, ʻae, ua hāʻule like, a ua piʻi hou mai, kū hou mai i luna. A ʻo kekahi mea, ʻoiai ua hōʻike ʻo Kaliko ka wehewehe ʻana i nā manaʻo o loko, ua koho wau kēlā he ʻano haʻawina no kekahi papa. Manaʻo wau ua kauoha ʻia mākou e ʻimi i kumuhana a heluhelu i ka puke wehewehe ʻōlelo mai kahi ʻaoʻao o ka puke a kahi ʻaoʻao, a ʻimi nā huaʻōlelo a pau pili i kēlā kumuhana. A ʻo kaʻu mea i koho ai, ʻo ia hoʻi nā manaʻo o loko. No ka mea, ua makemake wau e ʻike pehea e, pehea e wehewehe ai, ʻae, ka papa mele, pehea e wehewehe ai kēia mau mea a māua e ʻike nei ma ka pilina aloha me nā hoaaloha, a laila, ma ka ʻaoʻao ka hana keaka, pono ka hiki ke wehewehe kēia mau mea. Nui nā kuhikuhi no kēlā kēia hāmeʻe. No laila, ua lilo mai ka ʻehia o māua makahiki kēlā wā? 20 makahiki, 21 makahiki. Hoʻomaka māua e ʻimi i kēia ʻano ʻike i hiki ke pūlama ʻia a hoʻokomo i loko o ke kamaʻilio.